Salm nambar 1, caang 1 in caang 6 tiang. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khuaawng an tong. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu hi bangin an si lo. Thli nih a choihmi favai bantuk an si. Cucaah miṭhalo hna cu Pathian nih sual a phawt hna lai. Misual mi cu miding mi bu chungah an i tel kho lai lo. Bawipa nih miding cu an lam kha a hngalh, sihmanhsehlaw miṭhalo cu an lam kha a rawk lai. Salm nambar 4, caang 5 in caang 7 tiang. Bawipa cu a hmaanmi raithawinak kha pe u law amah cu i bochan tuah u. Thluachuahnak hmu u si law kan hei duh hringhran dah a timi tampi an um. Maw Bawipa, kan cungah zaangfahnak run ngei ko. Nangmah nih lawmhnak na ka pekmi cu din awk zu tampi a ngeimi le ei awk rawl tampi a ngeimi hna an i lawmhnak nakin a ngan deuh. Salm nambar 5, caang 11 in caang 12 tiang. Nangmah ah himnak a hmumi cu an i lawm lai i lawmhnak in hla an sa zungzal lai. Nangmah an dawmi cu na huhphenh hna. Nangmah thawngin lawmhnak taktak an hmu. Bawipa, na nawl a ngaimi cu thluachuah na pek hna. Na zaangfahnak nih phaw bantukin a huhphenh hna. Salm nambar 5, caang 11 in caang 12 tiang. Nangmah ah himnak a hmumi cu an i lawm lai i lawmhnak in hla an sa zungzal lai. Nangmah an dawmi cu na huhphenh hna. Nangmah thawngin lawmhnak taktak an hmu. Bawipa, na nawl a ngaimi cu thluachuah na pek hna. Na zaangfahnak nih phaw bantukin a huhphenh hna. Salm nambar 6, caang 1 in caang 3 tiang. Bawipa, na thinhung hlah law ka si hlah. Na thinhun in dan ka tat hlah. Ka bat cang caah ka cungah zaangfahnak ngei ko. Ka tha a dih cang caah thazaang thar ka pe ko sawh. Ka nunnak hi a ning piin a fak. Zeicen dah hitihin ka um lai, maw Bawipa? Salm nambar 7, caang 9 in caang 11 tiang. Miṭhalo hna ṭhatlonak cu kham law miṭha cu laksawng in lehrul ko hna. Nang cu a dingmi Pathian na si i minung lungthin le duhnak vialte a hngal dihtu na si. A ka hupphengtu cu Pathian a si. Amah nawl a ngaimi cu a khamh hna. Pathian cu a dingmi biaceihtu a si. Miṭhalo kha sual a phawt zungzal hna. Salm nambar 8, caang 1 in caang 9 tiang. Bawipa kan Bawipa, na lianhngannak cu vawleicung dihlak ah hin a lang ko. Nangmah thangṭhatnak hi van tiang a phan i ngakchia le bawhte nih hla in an sak. Na ral hna khamkanhnak ah ralhruang na ser i na ral le nangmah an huatu hna rak donhnak ah ralhau na ser. Nangmah na sermi van le an hmun cio te ah na chiahmi thlapa le arfi hna khi ka zoh tikah minung hi zeidah a si i na hnakkar ah na tenh? Minung menmen a simi hi zeidah a si i a zawn na ruah? Ti hi ka ruat. Nangmah lawnglawng hi a cungah a ummi na si i sunparnak le upatnak cu a lu ah na chinh. Na sermi thil vialte a uktu ah na ser i zeizong vialte hna dihlak cungah khan na chiah. Tuu le caw le ramlak saram hna, va le nga le rili chung thilnung vialte zong an dihlak in a tangah na chiah hna. Bawipa, kan Bawipa, na lianhngannak cu vawleicung dihlak ah hin a lang ko. Salm nambar 9, caang 9, caang 10, caang 18nak. Hremnak a ingmi hna caah Bawipa cu himnak hmun a si i harnak caan ah ralhruang fek a si. Maw Bawipa, nangmah an hngalmi nih cun an in bochan lai. Nangmah sinah a rami cu ahohmanh na kaltak bal hna lo. Mipam cu hrelh an si zungzal lai lo i hremmi cu ruahchan awk ngei lo an si zungzal lai lo. Salm number 10 caang thum in caang 11 tiang. Miṭhalo nih a duhnak ṭhalo kha aa porhlaw i hakkaumi nih Bawipa kha a volhpamh i a hlawt. A ruam a kai caah miṭhalo nih cun aa thawh i, Pathian nih cun dan a ka tat lai lo, ka duhnak ṭhalo kha a zeihmanh a poi lem lai lo, a ti. Miṭhalo pa nih a ruahmi cu cucu a si. A rianṭuannak ah a hlawh a tling, Pathian biaceih ning kha a hngalthiam lo. A ral kha anih in a nihsawh hna. Amah le amah cu ka sung bal lai lo, harnak ka tong bal lai lo, aa ti. A bia cu chiatserhnak le lih le hronak in a khat. Huat awk bia le bia ṭhalo chim ah khan a khul a rang. Khuate ah khan aa thup riangmang i a sual lomi kha a nawn hna. Thah a duhmi kha a ngiat hna i chiandeih bantukin a bawh hna. A rap in a foih hna i a kalpi hna. Vanchiapa cu a ril ko. Miṭhawngpa nih a thah. Miṭhalopa nih cun aa thawh i, Pathian cu a zeihmanh a poi lai lo, a mit aa chinh i a ka hmu bal lai lo, a ti. Salm number 11 caang li in caang sarih tiang. Bawipa cu a biakinn thiang chungah a um ko i a bawiṭhutdan cu van ah khin a um ko. Mi vialte kha a zoh hna i an tuahmi vialte kha a zoh hna i an tuahmi vialte kha a hngalh dih. Miṭha zong miṭhalo zong ṭha tein a dothlat hna. Zaang-ennak a duhmi kha a thinlung dihlak in a huat hna. Miṭhalo cungah meiṭil le kat kha a surter. A alhmi mei in dan a tat hna. Bawipa cu a ding i tuahsernak ding kha a duh. A dingmi nih a hmai kha an hmuh lai. Salm number 15 caang khat in caang nga tiang. Bawipa na biakinn chungah ahodah a um lai? Na tlang thiang Zion cungah ahodah a um lai? A um ding cu zeizong vialte ah Pathian nawl a zul i a hmaanmi thil a tuah zungzal i a bia biahmaan le biatak a si i mi congoih a hmang lo i a hawikom cungah ṭhatlonak a tuah lo i a innpa kongah bia a vahpi lo i Pathian nih a hlawtmi kha zeirel loin a um i Bawipa nawl a zulmi cu a upat i zeitluk in a har hmanh ah a biakam ningin a tuah zungzal i a karh la loin mi tangka a coih i a sual lomi hna sualphawt awkah ziknawh pek khawh lomi cu an si. Hi thil a tuahmi hna cu an sung bal lai lo. Salm number 16 caang hnih in caang nga tiang. Bawipa cu ka thawh i, nangmah cu ka Bawipa na si. Thil ṭha ka ngeihmi paohpaoh hi nangmah sinin ka hmuhmi an si, ka ti. Bawipa mi zumhawktlak a simi hna cu zeitluk in dah an ṭhat! Anmah he umṭi cu kaa lawmhnak ngan bik a si. Pathian dang a zuan lengmangmi nih cun an cungah harnak an i tlunter. An raithawinak ah kaa tel duh lai lo i an Pathian cu ka bia hna lai lo. Nangmah dah ti lo cu ka ngeihmi dang zeihmanh a um lo. Maw Bawipa, ka herhmi vialte cu nangmah nih na ka pek. Ka nunnak cu na kut chungah a um. Salm number 18 caang khat in caang thum tiang. Bawipa, nangmah cu kan dawt hringhran ko. Nangmah cu a ka chanhtu na si. Bawipa cu ka khamhtu a si. Amah cu a fekmi ka ralhruang a si. Ka Pathian cu a ka hupphengtu a si. Amah sinah cun him tein ka um. Phaw bantukin a ka huhphenh. A ka ven i him tein a ka umter. Bawipa cu ka auh i ka ral hna kut chungin a ka khamh. Bawipa cu thangṭhat ko u. Salm number 19 caang khat in caang kua tiang. Van nih khin Pathian sunparnak fiang tein a langhter i a tuahmi thil kha fiang tein a kan hmuhsak. Chun nih a hun changtu chun sinah khan a chim i zan zong nih a hun changtu zan sing ah khan a nolh ve. Bia siseh, holh siseh an hmang lo. Aw thawng zong zeihmanh theih a um lo. Asinain an aw cu vawlei khuazakip ah a thang i an bia cu vanhram deng a phan. Bawipa nih ni cu van ah khin thlam a sakpiak i nupi ṭhi tlangval a inn in a hung chuak bantuk khin a hung chuak. Tlik aa zuammi tlik zuamnak i an hung chuah bantuk khin a hung chuak. Vanhram deng khattelei khin aa thawk i khattelei ah a kal. A linhnak in aa thup khomi thil zeihmanh an um lo. Bawipa phung cu a ṭhat a tling, nunnak thar petu a si. Bawipa nawlbia cu bochan awk a tlak, fimnak a baumi fimnak petu a si. Bawipa phunglam cu a hmaanmi an si. Cu phunglam a zulmi cu an lung aa lawm. A nawlbia cu dinnak lei ah a tlingmi an si. Hngalhthiamnak lungthin pe khotu an si. Bawipa biak cu a ṭha, cu biaknak cu zungzal in a hmun lai. Salm nambar 20, caang 7 in caang 8-nak. Mi a cheu nih an raltuknak rangleng kha an i bochan i a cheu nih an rangtum kha an i bochan hna. Sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa kan Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan. Annih cu an ril lai i an tlu lai, sihmanhsehlaw kannih cu kan tho lai i fek tein kan dir lai. Salm number 22, caang 9 in caang 10 tiang. Him tein a ka chuahtertu cu nangmah na si i bawhte ka si lioah ṭha tein a ka zohkhenhtu cu nangmah na si. Ka chuah ri in nangmah cu kaan bochan zungzal i ka chuah ri in ka Pathian na si zungzal ko. Salm number 23, caang 1 in caang 6 tiang. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter, dinhmun te pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Na ṭhiangṭhunh le na tambo nih ka hna an ka ngamter. Ka ral hna hmaika ah rawl na ka dangh. Ka lu ah chiti na ka toih i ka hrai cu a liam in a liam. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte an ka umpi lai i na inn cu a zungzal in ka inn a si lai. Salm number 24 caang 1 in caang 10 tiang. Vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i a ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. Rili cungah vawlei cu a dirter i a hram cu rili thuk chungah khan a bunh. Bawipa tlang ah ahodah a kai kho lai? A biakinn thiang chungah ahodah a lut kho lai? Tuahnak le lungthin in a thiang i siasal kha a bia lo i hlennak biakam a tuah lomi kha an kai kho lai i an lut kho lai. Bawipa nih thluachuah a pek hna lai i annih a khamhtu hna Pathian nih nan sual lo a ti hna lai. Cu bantuk mi cu Pathian sin i a ra khomi an si. Jakob Pathian hmaika i a chuak khomi an si. Kutka kha kaupi in hung hna u. Zungzal in a ummi innka kha hung hna u. A liannganmi siangpahrang cu a lut lai. Hi a liannganmi siangpahrang cu ahodah a si? Hi a liannganmi siangpahrang cu a ṭhawng i a lian a nganmi raltuknak hmun i teitu a simi bawi kha a si. Kutka kha kaupi in hung hna u, zungzal hmunmi innka kha hung hna u. A liannganmi siangpahrang cu a lut lai. Hi a liannganmi siangpahrang cu ahodah a si? Amah cu ralkapbu Bawipa, a liannganmi siangpahrang kha a si. Salm number 25, caang 7 in caang 9 tiang. Ka tlanval lio ka sualnak le ka palhnak kha ka ngaithiam ko hna. A fekmi na dawtnak le na ṭhatnak ruangah keimah cu ka philh hlah, maw Bawipa. Bawipa cu a ding i a ṭha, misual mi kha an zulh awk a simi lam cu a cawnpiak hna. Mi toi i aa dormi kha lam ding in a hruai hna i a duhnak kha a cawnpiak hna. Caang 12 in caang 22 tiang. Bawipa nawl a zulmi nih an zulh awk hnga lam kha an hngalh lai. Nunnuam tein an um lai i an fale cu hi ram chungah hin him tein khua an sa lai. Bawipa cu a nawl a zulmi hna hawikom a si i a biakam kha a cawnpiak hna. Bawipa cu kaa bochan caah zungzal in thil ṭihnung chungin a ka chuah. Maw Bawipa, keimah lei hoi law ka zaangfah tuah. Zeitintiah ka um a har i ka thazaang a der. Ka lungretheihnak vialte cu ka chawng law ka harnak dihlak chungin ka khamh tuah. Ka retheihnak vialte le ka innak vialte kha ka ruahpiak hna law ka sualnak vialte cu ka ngaithiam ko hna. Ka ral vialte hi zoh tuah hna, zeitluk in dah an ka huat hi hmu tuah. Ka huhpheng law ka khamh tuah. Himnak hmuh duh ah nangmah cu kaan fuh caah mualpho in ka umter sawh hlah. Nangmah kha kaan bochan caah ka ṭhatnak le ka lihchim lonak nih ka huhpheng ko hna seh. Maw Pathian, na mi cu kan harnak chung hin kan khamh ko. Salm number 27, caang 1 in caang 10 tiang. Bawipa cu ka ceunak le ka khamhnak a si. Ahohmanh ka ṭih hna lai lo. Bawipa cu a ka hupphengtu ralhruang a si. Ka thin a phang lai lo. Miṭhalo nih an ka doh i thah an ka zalh tikah an ril tawn i an tlu tawn. Ralkapbu nganpi nih ka kulh hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Ka ral nih ka doh hna hmanh sehlaw Pathian cu kaa bochan ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi thil cu pakhat lawnglawng a si ko. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah tiin hal cu a si. Harnak caan ah him tein a thlatang ah a ka dorter. A biakinn chungah him tein a ka chiah i a sangmi lungpi cungah a ka chuan. Cucaah ka velchum i a ummi ka ral cu ka tei hna lai. Lunglawmhnak au thawng he a biakinn chungah ka raithawinak cu ka pekchanh lai. Hla ka sa lai i Bawipa cu ka thangṭhat lai. Bawipa, nangmah kan auh tikah ka bia ka theihpiak tuah. Ka zaangfah law kan halnak cu ka let tuah. Ka sinah ra tuah, tiah na ti. Bawipa, na sinah ka ra lai. Keimah cu ka thuhtak sawh hlah. Ka cungah na thinhung hlah, na sal hi ka ṭhawl sawh hlah. Maw Pathian, ka khamhtu, nangmah cu a ka bawmtu na si. Ka kaltak hlah, ka chiata sawh hlah. Ka nu le ka pa hmanh nih khin hei ka hlaw hna sehlaw Bawipa nih cun a ka zohkhenh ṭhiamṭhiam ko. Salm number 30, caang 2 in caang 5 tiang. Bawipa, ka Pathian, nangmah sinah bawmhhal in ka au i na ka damter. Mithi khua in na ka kirter ṭhan. Khor thukpi chung i a vung kalmi hna sinah kaa tel ve nain ka nunnak cu na ka pek ṭhan. Nannih a mithiang hna, Bawipa cu thangṭhat u. A thiangmi Pathian nih a tuahmi kha philh hlah u law amah kha lawm u. A thinhun cu caan tawite chung lawng a si. A ṭhatnak tu nih cun chantlung a nguh. Zan ah mitthli tlaknak um hmanh sehlaw zinglei ah cun lawmhnak a ra ṭhan ve. Salm number 31, caang 19 in caang 21 tiang. Nangmah an ṭihtu hna caah na chiahmi thil ṭha cu zeitluk in dah khuaruahhar an si. Mi kip hmuh ah na tuahmi thil ṭha cu zeitluk in dah khuaruahhar a si. Nangmah aan bochanmi cu na huhphenh hna. Mi nih thah an timh hna caah thlam chungah na thuh hna i an ral pawl nih an nihsawh khawh hna nakhnga lo na thlatang ah na chiah hna. Bawipa cu thangṭhat ko u. Ka ral nih an ka kulh i an ka tuk tikah a dawtnak cu khuaruahhar in ka cungah a langhter. Salm number 32, caang 1 in caang 5 tiang. A sualnak ngaihthiam a si i a palhnak maimilh a simi cu a lung aa lawm. Bawipa nih na palh tiah sual a phawt lomi cu a lung aa lawm, hlennak in a luat dih. Ka sualnak kha ka phuan hna lo tikah chunnitlak in ka ṭap. Bawipa, chunzan in dan na ka tat i ka thazaang cu a dihlak in a zor. Ṭhal nilin nih khua a roter bantuk khin ka thazaang cu a ro dih. Khi tikah ka sualnak cu nangmah sinah ka phuan hna. Ṭhatlonak ka tuahmi cu ka thup hna lo. Nangmah sinah khan ka phuan dih hna i ka nawlbuarnak vialte cu na ka ngaihthiam dih. Salm number 33, caang 12 in caang 19 tiang. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Bawipa nih vancung khin a run kan zoh i minung vialte hi a kan hmuh dih. A uknak hmun khin a run kan zoh i vawleicung mi vialte hi a kan hmuh dih. Kan ruahnak vialte hi amah sermi an si dih i kan tuahmi vialte cu a hngalh dih. Siangpahrang nih a ral a tei hna cu ralkapbu ṭhawngmi a ngeih caah a si lo. Ralkap nih a ral a tei cu a thazaang a ṭhawn caah a si lo. Ral teinak caah raltuknak rang hi san an tlai lo. A nganmi an ṭhawnnak nih a khamh kho hna lo. Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zohkhenh hna i a fekmi a dawtnak aa bochanmi cu him tein a umter hna. Thihnak chungin a khamh hna i mangṭam tlun caan ah a nunter hna. Salm number 34 caang nganak in caang 14nak tiang. Hremnak a ingmi nih amah cu an zoh, zeitik hmanh ah a deuh hna lai lo. Santlai lomi nih amah cu an auh i a leh hna, an harnak chungin a khamh dih hna. Bawipa a ṭihmi cu a vancungmi nih khan an zoh hna i ṭihnak chungin a luatter hna. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. A mi vialte hna Bawipa cu ṭih tuah u. Amah a ṭihmi nih cun an herhmi thil vialte kha an hmuh. Chiandeih hmanh hi rawl hmu loin a um tawn i rawlṭam in a vak tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a zulmi cu zeihmanh an baumi a um bal lo. Ka hawile mino hna, ra u law ka bia ngai tuah u. Bawipa ṭihzah ning cu kan cawnpiak hna lai. Nunnuam tein nun le chan saupi le lunglawm in nun cu nan duh maw? Nan duh ahcun bia ṭhalo chim kha i sum u. Lih kha chim hlah u. Ṭhatlonak kha hrial u law ṭhatnak kha tuah u. Daihnak kha duh u law nan hmuh khawh nakhnga fak piin i zuam u. Salm number 37, caang khat in caang kuanak tiang. Miṭhalo mi hna ruangah awlokchong in um hlah. Ṭhatlonak a tuahmi kha hngar hna hlah. A romi ramkung bantukin an lo lai i a uaimi thingkung bantukin an thi lai. Bawipa cu i bochan u law ṭhatnak kha tuah u. Ram chungah hin um u law him tein khua sa u. Bawipa kha i bochan u law nan lungthitum kha aan pek hna lai. Na nunnak kha Bawipa pe law amah kha i bochan law amah nih aan bawmh lai. Na ṭhatnak kha ceunak bantukin a ceuter lai i na dinnak kha chunlai bantukin a ceuter lai. Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Thil ṭhalo an i tinhmi a tuah kho lengmangmi hna le an rianṭuannak ah a hlawh a tlingmi hna kongah zeipoi loin va um ko. Thinhung in um hlah, hrut sual hlah u, lungrethei in um hlah u, cu nih cun zeihmanh aan ṭhathnem hna lai lo. Bawipa aa bochanmi cu him tein ram chungah hin an um ko lai, sihmanhsehlaw miṭhalo cu ṭhawl an si lai. Salm number 37, caang 16 in caang 18 tiang. Miṭha nih a ngeihmi thil tlawmte cu miṭhalo nih a khonmi thil tampi nakin a ṭha deuh. Zeicahtiah miṭhalopa cu Bawipa nih a thazaang a chuh lai i miṭha cu a huhphenh lai. Bawipa nih a nawl a zulmi cu a zohkhenh hna i ram cu anmah ta a si zungzal lai. Salm number 37, caang 23 in caang 26 tiang. Minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu cu Bawipa a si. Fek tein a tlaih i a lam kha a zohpiak. A tluk sual zongah a ril len lo. Zeicahtiah Bawipa nih a bawmh i a tho ṭhan lai. Atu cu ka tar cang i mino ka si ti lo. Hi vialte chungah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i a fale zong rawlhal in an vah kha ka hmu bal lo. Siang tein mi kha a pek zungzal hna i a ceih zungzal hna. Cun a fale kha thluachuahnak an si. Salm number 39, caang 4 in caang 6 tiang. Bawipa, zei can dah ka nun rih lai? Zeitik ah dah ka thih lai? Zeitluk tuan ah dah ka nunnak hi a dongh lai ka chim tuah ti biahalnak hi hal loin ka um kho lo. Ka nunnak hi zabok can men ah na ser. Nang na mit ahcun ka nun chung hi zei kar lo bantuk a si ko. Minung hi voikhat thawchem tluk men an si dih taktak ko. Thlahawm menmen an si ko. An tuahmi vialte hi pakpalawng an si dih. Chaw le va kha heh tiah an khon, sihmanhsehlaw a cotu ding cu aho an si kha an hngal lo. Salm number 40, caang 4 in caang 6nak tiang. Bawipa kha aa bochan i siasal lei ah aa mer lo i Pathian taktak a si lomi a biami hna sinah aa fon lomi cu lunglawmmi an si. Maw Bawipa ka Pathian, nangmah nih kan caah thil ṭha tampi na tuah. Nangmah bantuk ahohmanh an um lo. Nangmah nih lam ṭhaṭha tampi khua na kan khanpiak. An dihlak in chim i tim ning law a chim hmanh ka chim cawk hna hnga lo. Salm number 42 caang khatnak in caang nganak tiang. Sazuk nih rialtidai a ngeih bantukin maw Pathian nangmah cu kan ngai. Maw a nungmi Pathian nangmah cu tihal in kan hal. Zeitik ah dah na umnak ah ka hun khawh lai i ka biak khawh lai? Chun nitlak zan khuadei in ka ṭap i ka mitthli lawng kha ka rawl cu a si ko. Ka ral nih na Pathian cu khuazei ah dah a si kun tiah atu le tu an ka ti lengmang. Hlanlio kong kha ka ruah tikah ka lung a leng. Pathian inn i mi zapi he kan rak kal i kan rak kal tikah keimah i ka rak hruai hna i Pathian thangṭhat in lunglawm te thanuam tein hla kan rak sak i kan rak au kha ka ruah tikah ka lung a leng hringhran. Zeicaah dah ka ngaih a chiat? Zeicaah dah ka lungre a theih? Pathian cu kaa bochan ṭhan lai i ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai. Salm number 46, caang 1 in caang 3 tiang. Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah a kan bawm zungzaltu a si. Cucaah cun vawlei cu i hnin in tlang cu rili chungah tla hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Rili tilet cu tho in awn hmanh seh, tlang zong i hnin dih hna hmanh sehlaw ka thin a phang lai lo. Salm number 49, caang 7 in caang 9 tiang. Minung nih cun zeitik hmanh ah amah le amah aa tlen kho lo. A nunnak man kha Pathian a cham kho lo. Zeicahtiah minung nunnak man cu a sung tuk. A pek khawhmi cu thlan chungin a luattertu le zungzal in a nuntertu ah aa za bal lai lo. Salm number 50, caang 7 in caang 15 tiang. Ka mi hna, ka bia ngai u law bia kan chimh hna lai. Israel, nangmah cu fiang tein kaan hngalhter lai. Pathian cu keimah hi ka si i keimah cu na Pathian ka si. Nan ka pek zungzalmi raithawinak le khanghthawinak ruangah kaan sik hna a si lo. Nan lo chung nan cawtum hna le nan meheh run chung meheh hna kha ka herhmi an si lo. Zeicahtiah ramlak i a ummi saram vialte hi keimah ta an si dih i tlang thongkhat cung i a tlongmi saṭil vialte cu keimah ta an si dih. Ramlak i a ummi va vialte cu keimah ta an si i lolak i a ummi thilnung vialte zong keimah ta an si dih. Ka rawlṭam sehlaw kaan chim hna lai lo, zeicahtiah vawlei le a cung i a ummi thil vialte cu keimah ta an si dih. Cawtum sa cu ka ei hnga maw? Meheh thi cu ka ding hnga maw? Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak si sehlaw, Lianngan Bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte kha pechan ko u. Harnak a phak tikah ka au u, kaan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai, a ti. Salm number 50 caang 20 le caang thumnak. Lawmhnak chim hi keimah upatnak thawinak cu a si. Ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Salm number 51, caang 1 in caang 7 tiang. Pathian a fekmi na dawtnak ruangah ka cungah zaangfahnak ngei ko. Na zaangfahnak a ngan caah ka sualnak cu ka thenhpiak ko hna. Ka ṭhatlonak cu ka ṭawlpiak hna law ka sualnak cu ka thenhpiak ko hna. Ka palhnak cu kaa hngal i ka sualnak cu kaa thei zungzal ko. Ka sualnak cu nangmah cungah, nangmah cung hrimhrim ah a si i a ṭhalo ah na ruahmi kha ka tuah. Cucaah cun bia na ka ceih tikah na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko. Ka chuahka in miṭhalo ka si, ka chuah ni in misual ka si. Zumhawktlak lungthin hi na duhmi a si. Ka lungchung hi na fimnak in khahter ko. Ka sualnak cu ka hnawhpiak law ka thiang lai. Ka ṭawl law harhanak in ka rang deuh lai. Salm number 53, caang khat in caang thumnak tiang. Mihrut nih cun an i thawh i, Pathian cu a um zong a um lo zongah zeihmanh a poi lo, an ti. An dihlak in an thu, thil ṭhalo kha an tuah. A hmaanmi thil a tuahmi ahohmanh an um lo. Minung lakah hin a fimmi le keimah a ka biami an um hnga maw ti hngalh duh ah Pathian nih vancung khin ka run zoh hna. Sihmanhsehlaw an dihlak in an pial cang. An dihlak in an chiatnak aa tluk dih. Pakhat hmanh thil hmaan a tuahmi an um lo. Pakhat taktak hmanh an um lo. Salm number 55, caang 17 in caang 19 tiang. Ka ainak le ka hramnak cu zing ah siseh, chun ah siseh, zan ah siseh, amah sinah an kai zungzal ko i ka aw cu a ka theihpiak ṭheo lai. Ka ral tampi hna he kan i tuknak hmun in him tein a ka kirpi ṭhan ko lai. Zungzal in uktu a simi Pathian nih ka bia cu a ka theihpiak lai i annih cu a sunghter hna lai. Annih nih amah cu an ṭih lo caah an tuah khawhmi zeihmanh a um lai lo. Caang 20 le caang hnihnak. Na thilrit cu Bawipa sinah ṭhum ta law amah nih aan bawmh lai. Miṭha cu zeitikhmanh ah a sunghter bal lai lo. Salm number 58, caang 10 in caang 11 tiang. Misual mi nih dantatnak an hmuh kha miding mi nih an hmuh tikah an i lawm lai. Miṭhalo mi hna thi cu titen bantukin an ten lai. Mi nih an i thawh lai i miding mi cu laksawng an hmu taktak ko. Vawlei cungah hin biaceihtu Pathian a um taktak ko, an ti lai. Salm number 59, caang 16 in caang 17 tiang. Sihmanhsehlaw kei tu cu na ṭhawnnak kha hla in ka thangṭhat lai. Zingfa tein a fekmi na dawtnak kong kha hla in ka sa lai. Nangmah cu ka caah himnak na si, harnak caan ah dornak lungpi na si. Maw a ka vengtu, nangmah cu kaan thangṭhat lai. Pathian cu ka himnak na si, a ka dawtu cu Pathian na si. Salm number 62, caang khat in caang hnih tiang. Pathian lawnglawng kaa bochan, amah sinin ka khamhnak cu a ra. Amah lawnglawng hi a ka hupphengtu le a ka khamhtu a si. Amah cu ka ralhruang a si i ahohmanh nih an ka tei bal lai lo. Caang kuanak in caang 12 tiang. Mi vialte hi thaw bantuk menmen an si dih. A thi khomi minung hi zeihmanh an man lo. Cuai thlainak cungah chia hna u law zeihmanh an tlai lo. Thawnak hmanh in an zaang deuh. Zaangṭhawnnak le puarhrannak hi i bochan hlah u. Mi thil chuh khawh hi i ruahchan hlah u. Na rumnak hi karh lengmang hmanh sehlaw i bochan hlah. Pathian nih ṭhawnnak cu keimah ta a si i dawtnak ka ngeihmi cu a fek a ti kha voikhatnak tam ka theih. Bawipa, nangmah hrimhrim nih mi cu an rianṭuan ning bangin na lehrulh ko hna. Salm number 63, caang khat in caang nga tiang. Maw Pathian, nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kaan ngai. Ka nunnak nih hin aan hlam i ka thlarau nih tihal in aan hal. Vawlei ro nih ti a duh bantuk khin aan duh. Hmunthiang ah nangmah cu in hmu ning law, zeitluk in dah na liannganh le na sunpar kha in hngal ko ning. A fekmi na dawtnak cu nunnak nakin a ṭha deuh. Cucaah cun nangmah cu kaan thangṭhat lai. Ka nun chung paohpaoh cu kaan lawmh lai. Nangmah lei ah ka kut ka hler lai i thla ka cam lai. Ka nunnak cu rawl dangh bantukin aa dang lai i a khim lai. Cun nangmah thangṭhat lawmhnak hla kha ka sa lai. Salm number 65, caang khat in caang nga tiang. Maw Pathian, nang cu kan thlacamnak a kan lettu na si caah Zion ah kan in thangṭhat lai i na sinah bia kan i kammi kha kan in pek lai. Mi vialte nih an sualnak cu na hmaiah an phuan lai. Kan sualnak cu kan caah a rit tuk hringhran. Nangmah lawnglawng nih na kan thenhpiak khawh. Nangmah nih na thimmi hna cu an lung aa lawm. Na hmunthiang ah na umtermi hna cu mi lunglawm an si. Na inn chung i a ummi thil ṭha cu kan khim lai i a thiangmi na biakinn chung thil ṭha cu kan i za lai. Maw Pathian, kan khamhtu, thla kan cam tikah na kan leh i khuaruahharmi thil na tuahmi in na kan khamh. Vawleicung mi vialte le a hla bik rili ral i a ummi hmanh nih an in bochan. Salm number 66 caang 7 in caang 9 tiang. A ṭhawnnak in a kan uk zungzal i miphun hna cu a ngiat zungzal hna. Ahohmanh amah doh awkah raltho hna hlah seh. Miphun vialte hna, kan Pathian cu thangṭhat tuah u, nan thangṭhatnak cu thanter u. Amah nih nundam tein a kan umter i tlu loin a kan umter. Salm number 66, caang 18 in caang 20 tiang. Ka sualnak kha rak thup ning law ka thlacamnak cu a rak ka ngaihpiak hnga lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a ka theihpiak i ka thlacamnak cu a ka ngaihpiak. Pathian nih cun ka thlacamnak kha a ka hlawtpiak lo i a fekmi a dawtnak kha pe loin a ka um lo caah amah cu ka thangṭhat. Salm number 68, caang li in caang ruk tiang. Pathian cu hla in thangṭhat u, a min cu thangṭhat u. Khuadawm aa citmi caah cun lam kha ser tuah u. Amah a min cu Bawipa a si. Amah hmaiah cun i lawm tuah u. A biakinn thiang chungah a ummi Pathian nih ngakṭah le nuhmei kha an zawn a ruah hna. Lungleng le umhar in a ummi kha umnak inn a pek hna. Thongtla kha luatnak lawmhnak chungah a chuahpi hna. Sihmanhsehlaw ral thawh hmangmi cu ramcar ah an um lai. Salm number 73 caang 24 in caang 28 tiang. Ka kalnak dingah khan lungthin na ka cheuh i a donghnak ah cun upatnak he na ka cohlan lai. Vancung ah khin nangmah hlei in ahodah ka ngeih? Nangmah kaan ngeih cang caah vawlei ah hin zeidah ka herhmi a um? Ka pum le ka ruahnak cu zorchuk hna hmanh sehlaw Pathian kha ka thazaang a si. Amah lawnglawng kha ka herhmi cu a si ko. Nangmah aan hlawmi cu an thi hrimhrim lai. Nangmah cungah zumh awk tlak in a um lomi cu na hrawh hna lai. Sihmanhsehlaw kei ca tu ah cun Pathian pawng um cu a va nuam hringhran dah! Bawipa chungah khan himnak ka hmu i a tuahmi thil vialte kha ka thanh lai. Salm number 75, caang ruk in caang hra tiang. Biaceihnak hi nichuahlei in siseh, nitlaklei in siseh a ra lo, chaklei in siseh, thlanglei in siseh a ra lo. Bia a ceihtu cu Pathian a si i a cheu kha a ṭhumh hna i a cheu kha a cawi hna. Bawipa nih a kut in hrai pakhat aa put. Cu hrai cu zu hrim a ṭhawng ngaingaimi in a khat, a thlet i miṭhalo vialte kha a dinter hna, a ne zongin an khawn dih. Sihmanhsehlaw kei cu Jakob Pathian kong chim kha ka baang lai lo i amah thangṭhatnak hlasak zong kha ka ngol bal lai lo. Miṭhalo mi hna ṭhawnnak cu a hrawh lai, sihmanhsehlaw miding mi ṭhawnnak khat cu a karh chin lai. Salm number 91, caang khat in caang 16 tiang. Himnak hmu duh ah Cungnung Bik kha a fuhmi le Lianngan Bik huhphennak chungah aa dormi nih cun Bawipa, nangmah cu a ka chanhtu le a ka huhphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kaan bochan an ti lai. Hmuh lomi thil ṭihnung vialte le thihnak zawtnak vialte chungin him tein aan huhphenh hrimhrim lai. A thla in aan huh lai i him tein na um lai. Zumhawktlak a sinak nih khan aan huhphenh lai i him tein aan umter lai. Zan i a chuakmi ṭihnung kha na ṭih hna lai lo. Chun i ruahphak loin a chuakmi cantiang zong kha na ṭih lai lo. Mui lak i a ummi rai zong kha na ṭih lai lo i chunceu i mi a that cuahmahmi ngal-eu zong kha na ṭih lai lo. Na pawngah mi thongkhat an thi ko lai, na velchum ah thonghra zong an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih aan tawng lai lo. Miṭhalo cu zeitindah dantatnak a inn kha na zoh lai i na hmuh lai? Bawipa cu chanhtu ah naa ser i Cungnung bik cu huhphengtu ah naa ser caah harnak zeihmanh nih aan tlunhnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh na inn a phan lai lo. Na kalnak kip i nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai. An kut in an in domh lai i lung ah na ke kha naa khawng lai lo. Chiandeih le rul kha na lamh hna lai. Chiandeih ṭihnungnung le rul sivai ṭhawngṭhawng kha na lamh chih len hna lai. Pathian nih a ka dawmi cu ka khamh hna lai i a ka hngalmi cu ka huhphenh hna lai. An ka auh tikah ka leh hna lai i harnak an in tikah ka umpi hna lai. Ka chuah hna lai i ka upat hna lai. Laksawng ah nun sau ka pek hna lai i ka khamh hrimhrim hna lai, a ti. Salm number 92 caang khat in caang nga tiang. Bawipa sinah lawmhnak hlasak cu zeitluk in dah a nuamh. Cungnung bik Pathian, nangmah min upat in hlasak cu zeitluk in dah a nuamh. Hri tampi a ngeimi ṭingṭang le thawnglawi aw dawh he a fekmi na dawtnak thangṭhat in zingfa tein hlasak le zumhawktlak na sinak zanfa tein thanh cu a nuam hringhranmi a si. Bawipa, thil lianngan na tuahmi nih ka lung an ka lawmhter. Na tuahmi thil ruangah cun lawmhnak in hla ka sa. Maw Bawipa, na tuahmi thil cu zeitluk in dah a ngan! Na ruahnak cu zeitluk in dah a thuk! Salm number 93, caang khat in caang nga tiang. Bawipa cu siangpahrang a si. Rumra in aa thuam i a tai cu thazaang in aa somh. Vawlei cu a umnak hmun ah khan fek tein a chiah i a hnin in hnin khawh a si lo. Bawipa, na bawi ṭhutdan cu a hramthawk tein a fek i nangmah cu caan thawk hlan in na rak um cang. Bawipa, rilipi cu a awn, a tilet cu an awn hluahmah ko. Bawipa cu vancung ah khin uktu a ngan bik a si. Rilipi aw thawng nakin a ngan deuh, rili tilet nakin a ṭhawng deuh. Bawipa, na phunglam cu zungzal in an hmun, na biakinn cu zungzal in zungzal tiang a thiang taktak. Salm number 95, caang khat in caang sarih tiang. Ra u law Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamhtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat u sih. Lunglawmhnak in amah hmaiah chuak u sih law lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Zeicahtiah Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang vialte cung siangpahrang ṭhawng a si. Vawleicung vialte hi amah nih a uk dih. Lungkua thuk bik in tlang sang bik tiang a uk dih hna. Amah nih a sermi rili kha a uk i amah nih a sermi vawlei zong kha a uk fawn. Ra tuah u, kun u sih law bia u sih. A kan sertu Bawipa hmaiah cun kan khuk i bil u sih. Amah cu kan Pathian a si. Kannih cu a kan zohkhenhmi kan si, a kan cawmmi tuurun kan si. Salm number 96 caang khat in caang ruk tiang. Bawipa cu hla in thangṭhat u. Vawlei mi vialte hna, Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu hla in thangṭhat u. A kan khamhnak thawngṭha kha nifate in chim u. Miphun hna sinah a sunparnak kha thanh u. Mi vialte kha thil lianngan a tuahmi cu chim hna u. Bawipa cu a lian a ngan i sangpi in thangṭhat awk a si. Pathian dang vialte nakin ṭih awk deuh a si. Miphun dang hna Pathian cu siasal men an si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun van khi a ser hna. Sunparnak le rumra cu a velchum ah an um i lianhngannak le dawhnak cu a biakinn chungah an um. Salm number 97, caang hra in caang 12 tiang. Ṭhatlonak a huami kha Bawipa nih a dawt hna. A mi kha a huhphenh hna i miṭhalo mi pawl kut chung khan a chuah hna. Ceunak cu miding mi hna cungah khan a tlang i lunglawmhnak cu miṭha mi hna cungah khan a tlang. Bawipa nih a tuahmi thil ruangah a dingmi nannih vialte i lawm tuah u. Mithiang nih a tuahmi kha philh hlah u law amah kha lawmhnak in thangṭhat u. Salm nambar 100, caang khat in caang nga tiang. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmaiah cun ra chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitikhmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. A kutka chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Amah cu lawm u law thangṭhat tuah u. Bawipa cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumhawktlak a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Salm nambar 103, caang 1 in caang 18 tiang. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat law, ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Hremnak a ingmi kha biaceih tikah Bawipa nih a ṭanh hna i an hmuh awk hnga a simi kha a pek hna. Moses kha aa tinhmi cu a chimh i Israel mi kha thil lianngan a tuahmi cu a hmuhter hna. Bawipa cu zaangfahnak le dawtnak in a khat. A thin a fual i a fekmi dawtnak in a khat. Mawhchiat chih lengmang kha a hmang lo i thinhun zungzal in a um lo. Hmuh awk kan i tlak ning in dan a kan tat lo. Kan sualnak le ṭhatlonak kan tuahmi ning zongin a kan lehrul lo. Van cu vawlei nakin a san deuh ngaingai bantukin a dawtnak cu amah a ṭihmi hna caah cun a ngan ve. Nichuahlei le nitlaklei an i hlat tluk khin kan sualnak cu kanmah he i hlat ah a kan ṭhialpiak. Pale nih an fale an zaangfah hna bantuk khin Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zaangfah hna. Zei in dah ser kan si kha a hngalh i leidip men kan si kha a philh lo. Minung cu a nunnak hi ram bantuk men a si ko. A hung ṭhang i ramlak pangpar bangin a hung par. Cun thli a hung hrang ciammam i a lo ai, ahohmanh nih an hmu ṭhan ti lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih amah a upatmi hna a dawtnak hna cu zungzal in a mun i a ṭhatnak nih chan vialte tiang a nguh. A biakamnak a zulmi le a nawlbia a ngaimi hna cungah cun Bawipa ṭhatnak cu cu bantuk cun a si. Salm nambar 107, caang 29 in caang 32 tiang. Thlichia cu a daihter i tilet cu an dai. Tilet a daih caah khan an i lawm i kal an duhnak lawng dinhnak ah khan him tein a phakter hna. Cucaah Bawipa cu an cung i thil ṭha a tuahmi ruangah khan le a fekmi a dawtnak ruangah khan an lawmh hrimhrim awk a si. A mi hna an i pumhnak ah khan a lianngannak cu an chim awk a si i upa hna an i pumhnak ah khan amah cu an thangṭhat awk a si. Salm nambar 112, caang 4 in caang 9 tiang. Miṭha mi hna caah cun muihnak chungah khan ceunak a tlang. Mi cungah vel a ngeimi le mi zaangfah a thiammi le miding mi hna caah cun ceunak kha a tlang. Mi chaw a coih tik hna ah siang ngaiin a coih i a rian a ṭuannak ah lihchim lo tein a ummi cu mi lunglawm an si. Miṭha cu an sung bal lai lo, philh an si bal lai lo. Thawngchia theih kha a ṭih lo, a zumhnak a ṭhawng i Bawipa kha aa bochan. Lungrethei le thinphang in a um lo. Ka ral cu an sung hrimhrim lai ti kha a hngalh. A herh a baumi kha siang ngaiin a pek hna. Mi cung i zaangfahnak a ngeihmi cu zungzal in a hmun. Amah cu a ṭhawng lai i hmaizah a si ko lai. Salm nambar 113, caang 1 in caang 9 tiang. Bawipa cu thangṭhat ko u. Bawipa salle hna, Bawipa min cu thangṭhat u. A min cu thangṭhat si ko seh. Atu in zungzal tiang thangṭhat si ko seh. Nichuahlei in nitlaklei tiang Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Miphun vialte cu Bawipa nih a uk hna. A sunparnak nih van khi a lonh dih hna. Bawipa kan Pathian bantuk hi ahohmanh an um lo. Vancung ah siseh, vawlei ah siseh, amah bantuk ahohmanh an um lo. A bawiṭhutdan cu cungsangpi ah khin a hun. Asinain van le vawlei run zoh awkah hin a rung kun. Sifakmi kha leidip lakin an umnak khan a cawi hna. Retheimi kha an retheihnak chungin a chuah hna i siangpahrang fale hawikom ah khan a ser hna. A mi hna siangpahrang fale hawikom ah khan a ser hna. Fa a ngei kho lomi nu kha upatnak a pek hna i fa a ngeimi lunglawmmi nu ah a ser hna. Bawipa cu thangṭhat u. Salm nambar 118, caang 5 in caang 9 tiang. Lungsivang in ka umnak chungin Bawipa cu ka auh. Ka auhnak cu a ka leh i a ka luatter. Bawipa cu ka sinah a um caah zeihmanh ka ṭih lo. Minung nih cun ka cungah zeidah an tuah khawh lai? A ka bawmtu cu Bawipa a si caah ka ral kha an sungh cu ka hmuh lai. Minung i bochannak cun Bawipa i bochan cu a ṭha deuh. Bawi i bochannak cun Pathian i bochan kha a ṭha deuh. Salm nambar 118, caang 22 in caang 24 tiang. Innsatu pawl nih santlai lo ah an rel i an hlawtmi lung cu santlai bik lung a rak si ziar ko. Cucu Bawipa tuahmi a si. Zeitluk in dah aa dawh. Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u si law i nuam u sih. Salm nambar 119, caang 103 in caang 105 tiang. Zeitluk in dah na nawlbia cu a thlum, khuailiti nakin a thlum deuh. Na nawlbia in fimnak ka hmuh, cucaah ziaza ṭhalo vialte kha ka huat hna. Na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam ah ceunak a si. Salm nambar 121, caang khatnak in caang riatnak tiang. Tlang khi ka hei cuan hna i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai. Van le vawlei sertu a simi sin cun a ra lai. A ka hupphengtu cu i ṭhang peng ko sehlaw ka tlukter sawh hlah seh. Israel hupphengtu cu a ngu bal lo i ai hngilh bal lo. Bawipa nih an ven ko lai. Nangmah huhphenh awkah na pawngin an um hnawh ko. Chun ah ni nih harnak an pe lai lo i zan ah thlapa zong nih harnak an pe ve lai lo. Bawipa nih ṭihnak chungin an huhphenh lai i him tein an chiah lai. Atu in zungzal tiang na chuahlei siseh, na luhlei siseh an zohkhenh zungzal lai. Salm nambar 125, caang 1 in caang 2 tiang. Bawipa aa bochanmi cu Zion tlang bantuk an si. Zion tlang hninh khawh zong a si lo i ṭhial khawh zong a si lomi bantuk an si. Tlang nih Jerusalem khua kha a kulh bangin Bawipa nih a mi cu a kulh hna. Atu thawk in zungzal tiang a kulh hna. Salm nambar 126, caang 5 in caang 6 tiang. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he zun hna seh. Ṭah buin thlaici aa phorhmi nih lunglawmhnak hlasak le facang phal i put in an ra kir lai. Salm nambar 127, caang khatnak in caang nganak tiang. Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh lo i an umnak cu santlai lo a si. Khuasak tintuknak caah fak tukin rianṭuan le tuan tein thawh i tlaipi ih lengmang hi santlai lo a si. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh karah an herhmi kha a pek ko hna. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Cu bantuk cantiang a thalbawm khat in a ngeimi cu mi lunglawm an si. Biaceihnak hmun ah an ral kha an ton hna tikah an sung bal lai lo. Salm nambar 128, caang khatnak in caang nganak tiang. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i na lung aa lawm lai i khua-awng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih oliv thing tuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Bawipa nih Zion tlang in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan nun chung vialte Jerusalem rumnak cu co ve ko u. Salm nambar 130 caang khatnak in caang linak tiang. Ka awlok a chon caah nangmah cu kan auh, maw Bawipa. Ka aunak cu ka theihpiak law bawmh kan halnak cu ka ngaihpiak ko. Kan sualnak kha cazin chungah na kan khumhpiak ahcun ahodah sualphawtnak cu a luat khomi a um lai? Sihmanhsehlaw nangmah nih kan sualnak cu na kan ngaihthiam, cucaah nangmah cu kan in ṭih. Salm number 133 caang khatnak in caang thumnak tiang. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nomh. Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi oliv chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam zungzal nunnak cu. Salm number 135 caang 16 in caang 18 tiang. Kaa cu an ngei sihmanhsehlaw an holh kho lo. Mit cu an ngei sihmanhsehlaw khua an hmu lo. Hna an ngei asinain khua an thei lo. An kaa chungah thaw a um lo. Cu siasal a sertu hna le cu siasal aa bochanmi hna cu an sermi siasal bantuk ah cun i cang hna seh. Salm number 137 caang khatnak in caang ruknak tiang. Zion khua kan ruah chel paoh ahcun Babilon ram tiva kam ah khan kan ṭhu i kan ṭap tawn. Kan pawng i a ummi innhliam kung ah cun kan ṭingṭang kha kan bah tawn hna. A kan tlaitu nih khan hlasak an kan fial i kan i nuamh nakhnga Zion hla kan sakpiak u an kan ti. Zeitindah Bawipa hla cu miphun dang ram ah kan sak khawh lai? Jerusalem, nangmah kha kan philh a si ahcun ka orhlei kut hi car seh. Nangmah kha kan hngalh camcin lo i kaa lawmhnak sang bik ah kan chiah lo ahcun ka lei hi ka dang ah i benh seh. Salm number 139 caang khatnak in caang sarih tiang. Bawipa, na ka zoh dih hiarhiar i na ka hngalh dih cikcek. Ka tuahmi vialte cu na hngalh dih. Lamhlatpi khin ka ruahnak vialte cu na hngalh dih ko hna. Rian ka ṭuan ah siseh, kaa dinh ah siseh, na ka hmuh. Ka tuahmi vialte kha na hngalh dih. Ka chim hlan in ka chim ding vialte kha na hngalh dih. Ka hnulei le ka hmailei in na ka congh i ka cungah na kut na zar. Na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran. Ka ruahnak nih a phak khawh leng a si. Na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zaam khawh lai? Na hmaika hin khuazei ah dah kaa thuh khawh lai? Salm number 139 caang 33nak in caang 18 tiang. Ka pum chung thil vialte hi nangmah sermi an si dih. Ka nupa chung i a ka semtertu cu nangmah na si. Hi bantuk thil thuk le khuaruahharmi thil ruangah hin nangmah cu kan lawmh. Keimah kong i khuaruahhar a simi thil le nangmah nih na tuahmi thil khuaruahhar a simi hna kong ah hin kan lawmh. Nangmah nih na ka hngalh dih cikcek ko. Ka pum hi nangmah caah cun khuaruahhar awk a si lo. Zeitindah a thli tein muisam ka hun ken le ka nupa chungah zeitindah ka hun ṭhan ti kha nang na caah cun khuaruahhar a si lo. Ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang. Ka ca i na sermi ni hna cu na cauk chungah an rak i khumh diam cang. Hram an i thawh hlan hmanh khan an i khumh diam cang. Maw Pathian, na ruahnak cu ka caah zeitluk in dah hngalh a har. Na ruahnak cu a tam tuk ah a dongh in a dong kho lo. Reltim hnik hna ning law thatsenak tam an si ṭung. An dihlak in rel dih ding ahcun nangmah chancan nun a hau hnga. Salm nambar 144 caang thumnak in caang linak tiang. Maw Bawipa, minung hi zeidah a si i a zawn na ruah? Minung fapa hi zeidah a si i biapi ah na rel? Minung cu thaw bantuk men a si ko. A nun chung ni hna cu a liam zaumi thladem bantuk men a si ko. Salm nambar 145 caang 18 in caang 19 tiang. A autu vialte hna cu an pawng khan a um hnawh hna, lungtak in a autu vialte hna cu. Amah a ṭihmi paoh cu an herhmi vialte kha a pek hna i an aunak kha a theih i a khamh hna. Salm nambar 150 caang khatnak in caang ruknak tiang. Bawipa cu thangṭhat u, Pathian cu a biakinn chungah khan thangṭhat u. A ṭhawnnak cu vancung ah khin thangṭhat u. Thil lianngan a tuahmi ruangah amah cu thangṭhat u. A sang bik a lianngannak cu thangṭhat u. Muko in thangṭhat u. Tingtang le thangloi in thangṭhat u. Khuang le lam in thangṭhat u. Tingtang le thanglawi in thangṭhat u. Sumsel in thangṭhat u. A aw a thangmi sumsel in thangṭhat u. Thilnung vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa cu thangṭhat u.